بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 13 tarík Jun 2020, cónibar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 13 tarík Jun 2020 ibáre Rohingya koumote aroinno kecíng héilla Afrikattu uggúa maiyafua zibá niki Shabnam Meet. Híbaye uggúa dase mili zuliyére uggúa din mukarrar goijjíl, yáttu bout bosór age dóri, zibár nam diyíl de ki Rohingya Black, Black for Rohingya. Black for Rohingya buli hoiyére hashtag ókkol estemal gorí Twitter ot óite, Facebook ot óite, oinno oinno social media r mazé campaign solidarity goittó. Híba aijja 13 taríkor mazé yó Rohingya koum ókkol óite, Bangladecor refugee camp ottu óite, Rohingyar kessú activist ókkol óite, ar Rohingyar koum ziín niki social media r mazé kessú ham ókkol goré de hítara óite. Beggíline aijjar campaign ibár mazé fúañti sáñt diyére, hashtag diyére, fura duniyaire zana dibálla buli kucíc goijjé, zibár nam niki Black for Rohingya buli hoiyére nam diyé, hashtag diyére, híbare duniyadarir muúntu aníbálla buli kucíc gorér. Zibár kiyólla gorér de hoitó gile, híanor babute ki gorí short gorí zettót hoiyúm. Ze woktot 3 June doccúa daire dase mariyére céc gorí félaiyé, kundi kundi gorí félaiyé. Híya baade 8 taríkor mazé Mongdor mazé héilla genocide or zulum ókkol goijjé, mosóidottu nomás foriyére neeli de ítararé. Héilla 9 taríkor mazé Butidong Mongdor mazé, 10 taríkor mazé Aikkahor mazé, 11 tarík, 12 tarík, 13 taríkor mazé zobordos hamla goijjé kuffar ókkole, ze Rohingya koumore faní háibálla mouka no de, manúic ókkole fanír tirac laiggé de, fanílla buli tha marer de wokto hínor mazé Mog zati, Buddhist zati ókkole fecáb gorí gorí fecáb háibálla buli kucíc goijjé. Manúic ókkol, cót cót manúic ókkolore mari félaiyé. Héilla házar házar manúic ókkolore gáil gorí félaiyé. Prai 2 lak foijjonto manúicore din híbar mazé, 13 tarík Jun 2012 mazé gór sára banai félaiyé, ekkí dinor mazé háttan foijjonto fara furat di félaiyé. Din híbare saiyére Rohingyalla buli hala din buli hoiyére, Rohingyattu kessú nai, hala din baade héen hoiyére uggúa solidarity campaign online or uore goríbálla buli, híanore loi duniyadarire zanaibálla buli kucíc goijjíl de. Híbare héilla Black for Rohingya buli hoiyére hashtag diyére online or mazé goré de. Rohingya koumolla buli hár ekkán din Black Day, Black for Rohingya, Genocide Day, héçe kessú kessú din ókkol ziínor mazé niki dhoóñr dhoóñr hádsa ókkol óiye, héilla 3 June or mazé, héilla 13 taríkor mazé, 8 taríkor mazé, 10 taríkor mazé, 9 taríkor mazé, in total aijja yó Rohingyalla buli Black Day. Toi híanor mazé onora Rohingya koume yó bec issé ódode ekkán zeilla niki Amerikar mazé Black Lives Matter buli hoiyére dhoóñr uggúa campaign goijjé, híbare duniyadarir muúntu ehón tuliyére aní faijjé. Héilla Rohingyattu no, beggúnottu mili zuli ekzon loi ekzon, folana party ye kiyólla gorér, dosana party ye no gorón, osana party ye kiyá gorér, uti no gorón, ekzone 3 June gorér buli 13 June ibár uore de asé hashtag no gorón, ek kissúye 10 June gorér buli 3 tarík June or mazé ar 13 tarík June or mazé héilla hashtag no gorón, yián faida nai. Be fottí din, zeto din gorá fore, zeto din goré, zeto beci gorí fare, eto duniyadarire héilla de asé zana dibar ekkán mouka. Toi híanor mazé Black for Rohingya mazé bec issá maincé ki hala bazu fiñde, hala bazu fiñdiyére nizottú Black for Rohingya, Rohingya Life Matter, héen hoiyére picture ókkol Facebook óite, Twitter óite, héilla Instagram óite, héilla Google or mazé, héilla zaga ba zagar mazé, Supply goitté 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 duniyaiye iín ki? Ere kiyá Black Power Rohingya buli hoiyé, edún maincé guzorer, edún maincé lekér, edún maincé picture tuler. Héen hoiyére, din híbare search goríyére, híbar uore ki asé dé, ki nái dé, yiánoré talac gorí tuwai saibó dé, híanolla buli hían gorá za dé. Tóile yiánoré céc goillám, ehón arekkán hóborot mazé zai. Ziyánor mazé niki 2 háfta foijjonto agottú dóri uggúa campaign salar, zibá uggúa Indian, híte hoódde ki, añáráre kalla buli hoi no dhaikkó. Zeilla niki Amerikar mazé George Floyd or mamela loiyére, ítare murder goijjé dé hían loiyére, Black Lives Matter buli hoiyére duniyaire tottorabar. Híba zeilla niki ítara hala koumor zindigi yó zoruri héen hoiyére, Rohingya koumor la buli, Rohingya koum no, sorry, Bormar mazé asé dé, zeilla niki hínsa goríyére, gulam banaiyére, hotábattára hoó, ziínoré niki Rohingya, oinno koum ókkol, Indian koum ókkol asé dé, ítara óite, Indian Musolman óite, Hindu óite, Sikh óite, ziín niki Bormar mazé táke. Héilla hítararé yó, hítararé hínsa gorí dhahon, hínsa gorí hotá hon, gulam buli hoiyére hotá hon, héilla kalla nam diyére, gura gura fuain ókkol, ze ottót niki maar feçottú óibo, hé októr mazé fuain dé hañder dóito gile, fuain híinoré kalla aiyér buli hoi hoiyére dhor lagon, kalla hoóde híba uggúa asé, híbare uggúa noforotor nozoror mazé nam dóri dhakon, híba uggúa dhora fore dé, dhora fore dé héilla uggúa dómki, zeilla gura fuainde dhora dé, dhora dé héilla uggúa dómki dé fán gorí uggúa, añárar héçe gura fuaindóre zeilla niki sesi aiyér buli hoiyére uggúa dé asé, ciz dahá dé héilla hísabe, hotábattára hoiyére, mane, insán ókkolóre, hínsa gorí goríyére dé asé nam dóri dhahá dé. Héilla niki, kalla buli hoi dhake, kalama buli hoiyére dhake. Éilla hoi hoi dhake dé yiánor mazé, kessú Borma koum óite ar, ziín niki Indian, Burmese, Indiyar koum Bormar mazé táke dé, Bormar nagorik boni táke dé, hítara óite, democracy dec yián ódde óite gile, éilla manúic ókkolóre hínsa gorí, noforot gorí dhaka dé, iín bon gorón saá, héilla hoiyére uggúa campaign jari goijjé, híbar mazé Hindu óite, Sikh óite, Musolman óite, kessú Borma koum óite, híinor mazé, online ore campaign ókkol gorédde asé. Héçe aró kessú kessú Borma koum ókkole hoóde ki, hítara yó híinor mazé juab dedde hoilla buli hoilé. Añára cúruttu dóri hoi fari de ki kalla, kalama, ar de asé héilla kalla, de kalama nam loi loiyére, añárar eçe kisim be kisimor cis ókkolor nam ókkol asé, nam ókkol diyé, raza ókkol leikké, kalla, kalama buli hoiyére. Te añára héilla zeilla niki añára zani, héilla añára dhaki de, héçe añára zani de ki híin koum híin hodún gulam koum, hodún de asé, híin hodún de asé, híin hodún hóraf ham goré de, sob, hár thaimor mazé hórafi goré de, héilla hodún koum, hétolla añára híinore héilla hoi dhahaiyé de buli hoiyére, héçe hoóde de uldha goré de hodún asé, ar hodúne, kalla no dhakibélla, kalama no dhakibélla, campaign goré de ítara sáñt de asé. Arekkán de ki Mema Muslim ókkolóre sármettú Oktoboror mazé zibá uggúa bút goríbo buli hoór, bútor mazé bági loi faribélla, sáñt di faribélla, héçe, democracy hísafe hítara yó bútor mazé uçí tíyai faribó, héen hoiyére ekkán asé dorhás goijjé, híyanor mazé ejazot der hoódde héilla ekkán hotá fúna zar. Bormar mazé zodi muúntu ejazot dit fare, dibélla héilla ekkán Allah Allah asé. Kiyólla híyan hoir? Rohingya koum ókkolóre genocide or zulum gorí felaiyé. Híyan loiyére ICJ tóite, ICC tóite, jurisdiction court, Argentinar mazé héçe óite, Amerikar Colombia mazé óite, héilla dhoóñr dhoóñr court ókkol, ar human rights expert ókkol, diplomat ham goré de manúic ókkol, duniyai dariye Bormar uzu hóraf nozor diyére sai táke. Tóile Bormaye ki hoibó, añára e bosór bút goijjí de héçe Musolman ókkolóre zaga di soóya, héilla hoiyére, Rengunor mazé Mema Muslim ókkol asé, tará, tarár laifor uzu bicí hár uggúa insane éilla nizor laifor uzu diyan de kiyal de. Toi héçe aró hítara honó abas tulíbolla héilla mouka yó noóibo, kiyólla sibor tola asé de hétolla. Abas tulíbolla mouka ódde óite giliya, zodi hítararé ekdin no ekdin híyanoré bazaiyóre, hítararé ekkán cók cubá aníbo, híyan loiyóre goillé yó gorít fare, no goillé yó no gorít fare, Rohingya ókkolor babote honó ekkán abas no tulón. Toi Bormar mazé híin tíin deháiyore háribolla buli kucíc goríbo, híin loiyóre añáráttu kúci óibar honó ekkán añár hísab mazé, añí hon yián personal view, yián honíkkar hoiya hotá no. Kiyólla añáráre genocide gorí e foijjonto, ehón foijjonto honó ekkán right, honó ekkán añárár bolke namman foijjonto bodolibólla hítara kucíc no gorér. Aijja foijjonto hítara hóbor óilde kede héçe foijjonto añáráre ódde Bangali kella buli hoiyóre dhakédde. Hé hotálla hítara héçe añáráre zulum goijjé, toi Mema Muslim híinoré uzu fúañti, ítararé right der buli hoiyóre añára Bormar mazé Musolman ókkoloré right didde, sóiya buli hoi duniyaire deháibolla héilla uggúa tamacá, ekkán sit, ekkán kessú goillé yó gorít fare, mogor híinor mazé honó benefit, honó faida faibar honó nái, ar híin loiyóre añáráttu kúci óibaró nái, híinor mazé honó ekkán cis añárar óibar nái. Ére fúañti fúañti aró ki goijjé, Irauddi Dhain Pathimunor mazé, Irauddi Dhain Pathimunor mazé, ziín niki dórmor de asé, giya ókkol asé, dórmor komiti ókkol asé, tará cúfaric goijjé, governmentoré cúfaric goijjé de ére, Buddhist asé, Christian asé, Musolman asé. Hér bútore ódode iín hodún añcibár tamacá ari. Hoilla ki dedde, ki no dedde, iín hodún duniyaire deháibar ek dhékka mariyére fúrai felon, zane céc gorí felon, manúic híinoré honó right no don, híinoré wafes aníbaró honó ekkán bondubosto no gorón. Misá zútha hoi hoi duniyaire dahón. Te Pathingor mazé 14 foijjonto mosóit kúli dibo, 8 foijjonto Christianor girza kúli dibo, baade asé Pungri ókkol ziín niki zedi zadili era asé de Buddhistor dórmohána ókkol kúli dibo buli hoiyére, ciña gorédde asé, ziínor mazé niki ejazot faiyé buli hoiyére. Rohingya koumor hálot ehónor thaimor mazé sobse beci bigera añára zana mutabek, añára deká mutabek. Rohingya koumor lidar ókkol, Rohingya koumor diaspora mazé ham gorédde individually activist ókkol, alok alok organization ókkol, híinor tamacá sai, híinor hálot saiyére Bormar governmente ódode hítara añci añciyére duniyailloi deal gorér, añci añciyére hítara añáráre ehóno aijja yó genocide gorér. Ekkebare IDP kemot Rohingya ókkol ziín niki asé, héilla Chokto, Mimbiyat, Rasidongot, héilla zaga ba zagar mazé IDP kemp ókkol ziín niki kessú accíl híin furai di felaiyé, ar kessú ehóno baki asé. Taráre honó ekkán right dibar, honó ekkán zaga dibar, honó ekkán kessú goríbar, héilla honó bondubost, honó bebosta, honó ekkán hálot, honó ekkán bodolawa, honó ekkán uggúa fús borabor hoóde, fús borabor bodolawa ehóno no aiyé, no aníyo Bormar governmente. Éilla hálotor mazé duniyaidarir tamacá deháiballa kisim be kisimor hálot ókkol goríyére zatte héilla, zaibo de héilla. Héilla Bangladecóttu kessú kessú Bormar government loiyére milaiya asé de, Bormar governmentor falok fuain ókkol, ziín niki Bormar government loiyére sipuare goré, tejarot goré, WI ham goré, héilla Bormar governmentor keppagiri goré, héilla manúic kessú kessú ókkol ekzonor fisé 30 lak, 20 lak, 25 lak, 50 lak, 60 lak hóssa gorí gorí tiya di diyére genocide card loi, NVC card loiyére Bormar mazé golibella kucíc gorédde hodún asé. Bormar mazé golibella kucíc gorédde hítarare ehón saijjo foijjonto Butidongottú ekzon, Mongduttu tinzon coronavirus faiyé buli hoiyére, híinor fúañti híine, híinore ze gari ainné, manúic híinor family óite gari híyan mazé ar matta honi nuththil, híin óite beggúnore loi zaiyére, kessú kessúre óre Lapugong giya, ziyán niki Lapugong, Sorfoddibilor kempo asé de, Lakhai Sekam buli hoiyére, ziínor mazé niki Rohingya ókkol aibó de, híinore wafes aibó de, hítarare kemp ókkolor mazé, ziyolhánar mazé golai eribó de, héilla zagar mazé golai eribó de asé. Iín tinle milai zulaiyére, héçe arekbar Mongdor mazé uggúa manúice diyán benar íte bar gorí loiyére, eçé hottú ekkán, eçé hottú ekkán bar gorí loiyére, rasta rasta duñrer, ziyánor mazé niki íte eggúa hortal gorédde ki, ziín niki Mongdor nezettú, Mongdor elakattú surha surha golédde Bengali ókkol iínoré, manúic ókkol golédde iínoré horahori, hora giya gorónsa gorí nofaré fán. Ar gólibolla govornmentor manúic ókkol ziíne niki mouka der, hítarattú thiañ hái foicá hái, hítarar loiyére ziín niki boum zum goríyére manúic iínoré aníbolla hodún hodúne de asé, giya gorér, yani sóhulot gorí der, asan gorí der de, manúic iínoré yó, govornmentor manúic iínoré yó, ki gorónsa buli hoilé, hítarar uore yó zorimana, hítarar uore yó kanuni lo mutabek ham gorónsa buli hoiyére, híte eggúa de asé ga ga duñra maille de dahá zar. Tóile Rohingya koum Bangladecor refugee mazé ehón bicí manúic ókkolottu biyaram ókkolor halot ókkol loiyére perecanir mazé asé. Aró héinle Bangladecor kempor mazé racon ókkol loiyére duk fadde asé, gorom loiyére duk fadde asé, kisim be kisimor halot ókkol loiyére perecanit ói giyé de asé. Ar duniyai, fura duniyai ekkán ziyán niki aba biyaram corona virus yián loiyére ehón foijjonto hotótto duniyair mazé hodún hodún manúic ókkol mori zargói, hodún hodún manúic ókkolottu héinle positive corona virus fadde, yiánolla buli duniyair economic hóraf ói zargói de héinla, héinla bicí bicí faile yó lockdown ókkol kúli di félaidde asé, manúic ókkole silladde asé, ó báiyain ókkol, ó bazi ókkol, ó bodda ókkol, mor fuawar óile basó, mor fuawar halot bicí hóraf, héen hoi hoiyére híya hodún gorédde asé. Bout kisim bekisimor manúic ókkole perecanir mazé zattú dec asé, zattú dec nizor nagorikto táki baade yó, hé decítta ói baade yó, hítara bicí perecani ókkol halotor mazé guzara gorédde, héinla guzorédde, Facebook or mazé, online or mazé, social media r mazé, video ókkol, dhoilla bodhoilla different hóbor ókkolor mazé héinla dahá zadde hé mutabek. Manúic ókkol zattú dec asé, zattú gór asé, zattú government asé, zattú bari asé, zattú hók asé, dhak dibálla, hítara foijjonto héinla duk fadde óito gile, tóile añárar koumottú bicí ói zargói óito gile, hoilla tokolifot, hoilla perecanit foribó de, héinla zeéinla niki Saudi Arobot, Malaysiat, Indiat, Pakistanot, Bangladecot, zaga ba zaga iínor mazé, hás gorí bec issá asé de dec iínor mazé. Iínor mazé hoilla añárar uore ehón hítara añárar decítta ókkol híine añárar loiyére naraz óiye de asé. Toi añárattú zodi bicí ói zargói de óito gile añárar halot bicí hóraf óibo. Ehón ze ze elaka ókkol, ze dec ókkolor nam dóijji, híinor mazé bicí bicí biyaram ókkol fadde hétolla buli hámaká nizottú nize basi tákon bicí zoruriya, bicí uñciyar ónsa, bicí uñciyar ónsa, bicí uñciyar ónsa. Bangladecor kempottú añárar bái Mistar Saiful Arkani eggúa report zanaiyé, zibar mazé niki Rohingya ki refugee ókkolor, Rohingya koum ókkolor perecanir halot ókkol loiyére. Onorar muntu video óiye de. আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ ওবারাকাতু। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Añára Rohingya Daily News aiccé de aziya Unchi Prang 22 nombor kemfor modde ze 15 tarik November 2018 ze Rohingya koum ókkolore nizor decor modde loizaiyore kemot rakíbolla ar genocide card diyore loizaibólla accíl, yiánor modde ze Rohingya koum ókkolor zuban accíl de, añára nizor decot zai kemot táka foille, añára ar Rohingya Terence loi zodi no zai no faille, genocide card loi zodi Bormat za foille, añára kemor modde 22,000 ze Rohingya koum ókkol kem yiánot asé, beggín bicór botol háiyore mori zaibói. Héen ekkán zuban loi accíl, ítara hoóbolla saádde, añára Rohingya koum ókkol nizor decot zai kemot táka foille, Bangladecot kemot tákile ki óiye, en hoór kemottu Rohingya ókkole. Aziya 13 tarik June 2020, Bangladecot thaim 5 baze kemottu Rohingya ókkole hoódde, ICJ International Justice Court or modde añárar insáf soledde, yiánor modde Bormar hókumote dorbodilla misá sabut ókkol toiyari gorér, ze misá sabut ókkol Bormar hókumote toiyari gorí faribó de, lekin nakam ói faribo. Añárar Bormar hókumotor ekkán rasta asé, Rohingya citizenship fira diyore, genocide goijjé de tarare sáza diyore, añárar Rohingya koumore zodi Bormat loizagói óile Bormar hókumot basi faribó, noóile Bormar hókumot basibar ar honó mikká to rasta nai. Kiyólla hoile añára beggín anti unity ói así, honódin añára genocide card loi Bormat no zaiyum, za foille Rohingya Terence loi Bormat zaiyum buli kemottu Rohingya ókkole hoór. Sasa. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam? Fokir Mohammod. One Borma hankar hom farar? London Hatibarar. Accá sasa, onorar Unchi Prang kem yiánor modde, zete, 15 tarik November 2018 modde, aijja loi 2 bosór age Borma loizaibólla sail, lekin onora Bormat no zo. Kiyólla onora Bormat no zo hén thaimot? Bormat no zaite añára zalem military zulum gorí duñrai diye, añára maa boinore rape goijje, gura fuain furai diye, bura manúic, bura buri ókkol mari félaiye, zor gorai diye, iín añára sóge nize dekí. Hétolla buli hoiyére añára así, añára nizor hók olla buli añára eçé aiccí, añára nizor hók faile zaiyum de, noile etodin ba yar fora no zaiyum. Accá, ji sasa. Te añára fúni de hodún manúic Bormar modde ehón sur gorí zargói. Te hétarar dikká onora sur gorí zagói faitta? Na, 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 añára incállah, Allah, añára no zaiyum, añára no zaiyum, añára sit añára no faite, añára no zaiyum. Accá, ehón thaimot Bormá sur gorí zargói de, híinor ki hálot ókkol óibo, yián onottu zana asé né? Híinor hálot ókkol iín Allaye, mani híinor bodola iín ói zaibo, hítara honó cántit no táibo, hítara ocántit táibo. Nizor raijjot nizor sal zagi faittam, to cánti lage de, ere honó cánti no lage, na añárar dec de honó no. To ocánti lage de, mani faní taní uçí gele zodi, mani góror mazé faní taní uçí gele zate gura gara fuain loi zate hoctó óibo, erka sinta asé de. Tor mousumo ere añárattú ekké mani ere gór duar ódun kessú haindar maindar kessú gór duar asé ba. Toi hínte haindar haindar báñgi buli dhor lage ere. Tade hén lage ere. Accá, toi goromor mousumor mazé onottu faní loi hondilla hoilla subida ókkol faila? Goromor mousumor mazé añárattú faní loi beci duk, goromor mousumor mazé añárattú uçe Golasira eçe faní ana hoijje, untu uçe Siaisira uçe, uçe untu sorattú beci durottu durottu faní ana hoijje ba. Toi añárar eçe dase faní de híin ekzonor bise uggúa 10 litar de, ekgiya faní zene, híin loi uggúa maincóttu dóro uzu bana foré goille, fañs ottór mazé fañs lura zaile ar ekgiya no. Toi manúic íba naki baáre zaibo naki gaa dúibo naki? Ji, oke. Toi onora duniyar mazé humanitarian modot goitte AIDS ókkolore ki hoito só? Duniyar tonzimore ki hoito só? Bidecót ze tonzim ókkole modot goitte aiyé niri. Ji, IOM, UNHCR and around the world tonzim ókkolore ki hoito só? Ji, añára hén hoito saidde, añára mani kempo ibár mazé to añárattú faní házili ere dase beci duk, añára ekka ítara mani faní bebosta gorí dibaille, e kempor mazé mani maincé faní loi ere dase cúk faibo. Accá, yián kempo, yián hó lombor kempo? Yián 22 lombor kempo. Kempor nam ki? Unchiprang. Unchiprang.